Cik. Eh. Salu nama hita di bagasan uduk dolas ni roha. Ina muka hita di persaura parminggut tadi manuguton. Saluhu na ruas ni huriat tena di bagas tabi. Ina patupaho parmingguan di manuguton. Martangyang mahita. Marhite-hite goar ni debata ama. Dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goar ni tod di purbadia na tumopalangit dohot tanoon. Di pasaur madamena tutod dita. Amen rap hita madoktang yang tay. Ali Yesus Tuhan nami, bereng hami nadison, pinar mahamido hami saluhu na nadison, saya siro ham di hami say pangulu hamion. Amen.
Tudo na hudokon Tuhamu. Molo so mulak rohamuna. Gabe songon dak danak. Tung na sobongot hamu tu harajaon banwa gijangi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banwa gijang. Mau liate dohot puji-pujian mau pasahat nami tuho. Ala totong do di lehon ho hatam nagabe ngolunami. Lehom matodim na badiai margogoy ho kami majalo dohot mangulahon hatami. Asa tarbain hami songon parrohaon ni poso-poso. Nai baru tubuh nasa iwasad disusun na denggan. Asa totong hami wasad di hatami. Jalalam gada hapor seao dohot holong di roha nami. Diho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Didongani Tuhan debata mahitaon saluhutna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Atani debata sikat ni patik dihita sadarion na tersurat di Psalmen 50. Mamukka maisiana 15 sahatu ayat mamukka maisiana 14 sahatu ayat 15. Pelehom matu debata hamuliateon. Jalagarari ma akka baga-baga bitu na tumimbul. Jalajo ma au jupa di hari hagogotan. Asa hupalua ho. Asa dipuji ho au. Ido sahat na rap mahita mangidogogo. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu hatami. Amin. Mari dehita. Martang yang mahita manopoti dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata para siroha jala perdengkan basa na sumurung. Narodohami tujolom mangudukot jala marhatopoto saluhut dosa dohot aka pangalasion nami. Jojo dohulahami aka ulaon na maralo tu hatam dohot lomo ni roham. Asi maroham. Ale Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot aka dosa pangalasion nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham na balgay. Say togu-togu mahami tu bagasan hasitongamu. Say ajari mahami marhite-hite hati koramu. Asahot hapor siyaon naong nilehomi tu hami. Jalatotong huingot hami holong ni roham. Ay hodo debata ni hatuan nami. Alan ya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
abigi mabaga-baga ni debata tu hasisani dosa. Ay songonondo holong ni roha ni debata di portibion. Ola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na salilengi-leleng na di ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Amen. Epistel na gabi patujulo di jamita di minggutta di manogoton ima siap poda 10 pitu mamuka may siya na 10 pitu sa 1 ayat 20 tajahama marsoring-soring manang ise natotong marholong ni roha ima ale-ale alay tertuluk di hagogota pe yang godongan situtu. Jol mana hurang roha do mana ise nagirgir martota tangan laho makakung donganna. Maka holongi dosa do manang ise na makaholongi pergulutan. Alak na patibo pituna mangalului hamagoan. Dang tagamon dapotan dua manang ise nageduk maroha. Jala halak pardila gete-gete madabu tu bagasan jea. Iro sahatna martua mahalak na ubegi jala na upeop hatani di bata. Amen. Mahita makatidakon haporsia tay di adopan ni debata. Au porsea di debata Jehova, ido ama pergugo na suatu dosa, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuan di si Maria, nagabe-gabean siya to di perbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangubuman di selatus, nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubo na toru dung ditanam namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surko lahud tu siamu ni debata Jehova amana ipar gogo na suatu dosa ni isima ibana pa mamulak sogotu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au persea di todi purbadia jaladok sada huria na badia huria to banala Kristen akan na badia do desan dosa do diatai naman dok
mulak mangulu sogot daging ni alak nong mate, do dia nguluan nasras. Amin. Martangyang mahita. Mulai ate male Tuhan di tikion di pasahat tami tujulom go kelas ni roha dohami marsaur di bagasmu di hadarion ale Tuhan. Ale Tuhan pasikop ma saluhut nai naeng bigion nami ma hatami agabe sulu ni ngulu nami di panguluan nami siapa hari. Pakai ma naposomi ale Tuhan para raton baritam di tikion. Terlumo biurasi kami saluhuk nale Tuhan sia dosa do pelanggaran nami. Asa tama kami marsaur dohoto marhite hatam. Rap di perminggon nami di tikion. Oleh hati male Tuhan di pesat tami tangyang nami utuho holan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Songon turpuk ni para minggota di bagasa sadarion ima natar surat di Ulaun Apostel 4 ayat 32 sahatu ayat 37. Judulna hasadaon ni roha ni huruyai ujahahom ma tuhita. Alai saroha sa ulua doaka na porsea na sapungwani. Gala dangadong nanggosada sian aka paradongan na madok hapujungan na artanai hatopad doi saluhut na dietong. Jadi marhagogo situtuma aka aposteli makatidakon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jalatung lomo situtudo rohani halak mida sude nasida. Aidang adong manangise nasida hurangan. Ai ia adong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuam ma tuhorni nagi nadisnai. Dipiakom mai tujolo ni akka apostel dungi disagihon nasida mai tuaka na hurangan. Jadi adong masahala lepi sian pulo kripos ima si Joseph na ginoar ni aka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon. Digadis ma hauma golatna dibuam ma hepengi laos dipiakom ma tujolo ni aka apostel. Songoni masahakna hanguluado hatam. Oh
Alai saroha saulua do aka naporsea nasa punguani. Ini satu kalimat pembuka di bagasan Natson. Saroha saulua do naporsea na sapunguan. Ise do halak nasaroha sauluan jala sapunguan. Dang dia manangise hitamai di ruas tawang. Ruas ni hakai medan petisah. Asaboy pehita marpungu na yang dison nasaroha sauluan. Ale adong sada kunci di hita dison akka na porsea. Amen. Boy na sida saroha sauluan. Kenapa bisa kita satu kumpulan dan mereka menjadi satahi saroha sauluan? Ada kucatat di son sebelum khotbahon di Yohanes 10 itu ayat 20 sada 22 bigi hamu didok songonon. Alai dang holan nasida hutang yakod oma taringot tunaeng porsea dihalak tangyang Tuhan Yesus. Bae masongonon. Ujah senek 20. Alai dak holan nasida hutang yakon dohok doaka nanaeng porsea. Oma jo parjulo tangyang Tuhan Yesus. Dang holan akka ruas ni julunei. Alai tong do akka jolma nanaeng porsea dope. Nanaeng gabi ruas ni hakai peti sape itang yakko Yesus ido. Akka parjahat na isan naeng nalupa hamu martangyang tunasida, nalupa hita martangyang itang yakko Tuhan Yesus do asa gabi ruas na porsea. Oma tangyang na. Asa sada nasida saluhukna songon ho ale amang di bagasan au jala au di bagasako. Songonima nang nasida di bagasan hita asa porsea portibion ho marsuruau. Asa sada nasida amang songon au sada dohoto asa porsea nasida ho na marsuruau. Ho na marsuruau mate jalanong bangkit. Mangaliok kaluaon asa porsea nasida. Dia 22 nunga huleo tunasida hasangapon na nileho mi tuau. Asa sada nasida songon hita nasada rohai. Ingat. Nunga huleo tunasida tuiseon tuhita. Nunga dileho tuhita ruas ni hakai hasangapon na nileho mi. Jadi mulai dokon na karuas ni huria. Nunga karuas na sangapon. Unang bolokok kamu hasangapon munai. Gabi hirana so ruas di debata hita. Bagi hirana so ruas na porsea hita. Di ulauta siapa hari. Nunga komplit. Nung roy mana tumabus dosata mate. Dikubur. Bangkit pada hari yang ketiga. Dan khotbah ini bicara setelah dia naik ke sorga dan turun Roh Kudus. Nunga komplit. Hasangaponi di hita saluhuna ruas ni hakai seluruhnya terkhusus ruas ni hakai petisa. Amin. Adok majo rapak nunga diau hasangapon nanileon ni debata sada 20. Nunga diau hasangapon nanileon ni debata.
Ikonamet tonota deh. Jaladang arong nanggosada siya kaparadongan na madok hapujungan na artana hatopad doy sa luhu na di etong. Cerita mengenai jemaat na parjolon memang mulut terbuka tu jolo tu nats sebelumnya. Mulu cerita hitam mengenai si Petrus luar biasa do. Oma murid ni debata pilihan ni Tuhan Yesus. Malo rapak doh Tuhan Yesus siapa hari. Jela kolong doroham Tuhan Petrus indah Tuhan Yesus. Bah kolong doroh aku tuh ho. Bahasa pala sukunomi na. Gembalakanlah domba-dombaku. Arorok ma aka ruasi. Songoni baca bahasa. Petrus tohoro kolorong diau. Kolong doroh aku tuh ho. Sokon dalungur ani si Petrus. Sahat tu tolu kali. Ada nggak curiga Tuhan Yesus. Petrus. Kolong doroham tuau. Akhirnya si Petrus menyerah. Baguru di homa guru nami. Ini mana. Jala hola tiki ro tiki. Neng tersilang na mau indah Tuhan Yesus. Itor si Petrus sama dokon. Dan tohoi indah mana. Ro Tuhan Yesus. Petrus laho si bulis. Dang gabe ho manudati sakak ni damang. Alana tangyang na pe madokon. Mono na bu yale Tuhan. Amang na basa. Paucak ma cawano senau. Ale bolotung pesoboy sakakmu mada jadi. Ale korencanen de bataro na merdalan. Jadi dok Tuhan Yesus mata si Petrus. Dang jolo martakuak manu kan nonga sangkalom muawin. Oh do tutu. Murid pilihan nai. Kata BG tikinari pesta kari mamate. Ketika jalan salib berjalan. Sebelum ayam berkokok, Petrus sudah menyangkal Yesus dang murid ni onau. Daku tadei na malah. Jalanung mate Tuhan Yesus, mulut aja hari nak sebelumnya. Jat di nasnaton. Sebelum bangkit pun dia dan sebelum Roh Kudus turun. Petrus kembali menjadi penjala manusia, penjala ikan. Mula di mana duka rejoran nasalpo. Alai tiki turun Roh Kudus pari pa 50 kon nung bangkit Yesus roh berita itu imana. Yesus sudah bangkit dan dia percaya dan turun Roh Kudus. Petrus menjadi orang yang luar biasa. Berkhotbah di depan bahkan di pengadilan sendiri. Na mengadili mana? Mulut tatot noeng bidana dohot na di TV eksepsi pembela diri bama eksepsi minna. Mulo serenai kan, mulu si HRS maben eksepsina. Tolak do sudiak kana sotohori padokok kan. Kan baru maben eksepsi mana si HRS. Beda bojumikon. Sudui padokok nak kana sohate padokok di mana. Ale mulur tiki adong kesempatan tu si Petrus di patorang imana. Adong daga beparsugi di bolokok kamu. Jala hamu persilakoni nalau mangalek kalau tu hamu mainna. Pada kesempatan ini muruk sudah aka imam na di si sapi adang di persi. Alai dang arong salah ni si Petrus. Ditemukan deh. Akhirnya godang na bertobat pada masai. Godang na bertobat. Arong godang na hampir 3.000 halak bertobat mengenal Yesus. 3.000 halak. Jala pada kesempatan ini didok akajol maido, didok petinggi. Toema. Dang hurungok kuho, paruo kumaho, alai unang dokon huaso ni Yesus nama baik koboy makatay songoni. Sangkal ma Yesus si ima kesimpulan. Dedok si Petrus. Hamu manutuo sonari. Debatado pilitok kumanak kamu, ngapasti sa pemate piau. Huaso ni debatado si pilitokku. Yesus lah. Yesus na mateido na mangalio kuaso tuaw in mana. Jadi di sima nat sebelum khotbahon jong ma mulut adok di sonwaeng di kisah 2 ayat 41 asa terdidi ma akan nama jakon hatanai
gabe arga 3.000 matorok ni halak na manaba di nasadari 3.000 halak bertobat. Alai marsihoho do nasida di poda ni akapostel mar parsaoran marulaon nabadia jala martangiang. Na 3.000 i adong dosa da karakter di ruasi disi marsihohot di poda ni apostel mar parsaoran marulaon nabadia jala martangiang. On sada ciri ni jemaat. Inilah satu ciri jemaat na marhuaso. Mar parsaoran, bersekutu, martangiang, marulaon nabadia. Kata ulahonon, nunga. Nunga mar parsora kita sama hita di gereja tau? Tama mangalusi, nunga. Boy do konota nang pedong gangguan COVID-19. Nama baik kita sulit bersekutu secara fisik. Alai moliate ma di teknologi dadong nuaeng. Tetap boy mabek kita mar parsaoran. Puji Tuhan. Boy adong tim live streaming dimampukan oleh Tuhan Yesus bagi kita berjalan dengan baik. Sehingga tua kadamang do denang nong di bagas Nabi. Nabi berumur 60 tahun ke atas do akan amar sahid. Tong do na bersekutu hita nuaing di bagas Tuhan. Rap. Ui di baik teknologi on. Alai udengga ma memang seimdauma penyakiton. Udengga do mulubu hita marsaor di bagas ni Tuhan tahun di hari bersugut tadua. Jadi himbauan mo tuak karuas bolo somar sahid do sehat tabain protokol kesehatan di 2 tahun. Nah dinggana marsaor di huria. Hilala doy. Toko nakahami perhaludop ya mang do inang mulu marpungu habi di son waeng sore-sore na yari Sabtu. Ijo amang pajitan rojo hoso namang situa. Sojo kita makatahatay. Makatahatay mengenai ke situasi perkembangan terkini pe na tabuan parsaorani. Tabu ni hilal. Bui mekelekel ate. Lama mulu parsaorani nakikan nitaba dohot tajajo hayato sayak bah. Bah do mengenai si Petruso nate. Bah sabui songun ha porsion ni mana denggan. Omatong parsaoran. Ulaw na badia do tongi. Mulon di hatan-hatani Tuhata. Alai songgop ma biar ni rohan isa luhutna masa nalam halongangan dohot tada di Jerusalem di patupa akaposteli. Jadi memang akaposteli pe gabe marapostel, gabe marjamita dan sida patupahon akahalongangan. Luar biasa hati hai. Jadi margogo situ tuma akapostel itu maka tidak kon haheon ni Tuhan Yesus. Adong dison sada kaitan ni ayat 22 do 33. Bohado baenon akka para postel, akka parjamita, boy margogo majabita kon hata ni Tuhani. Oko suku-suku do dihita. Suku-suku. Terkadang memang boy do kita merasa seperti tidak ada kegerahan para pengkhotbah. Karena sodong do binereng. Masa seorang kurang na semangat akka parjamita on binereng majamita on hatai. Lasolan na mimbari marjamita. Tarasahod do nangya karuas. Kaya do dikunjungi aka parjamita hita tu bagas tabe. Ito niyan tugas di gereja te. Buhay mengunjungi aka na marsahit. Marhagogo si tutuma aka aposteli makatidakon kaheon. Alanya nga molo hubereng di son. Molo hubereng di son jawaban na. Ala nasataki sa uluad do aka na porsya na sa punguani. Jala saling mendukung dia kasyadongan. Wahadok kono mabes semangat ak perjamita. Mulu mungkit pe 2 tahun. Tang buy mangaleon kewajiban na tu pusat tu padita. Bodo sahat tu sietong jamita tahun dah. Dan satagi sa uluak kita mabain na dong dihita mendukung pelayanan, mendukung pembangunan fisik, mendukung sesuatu segala program ni huriata,
Boha benon ni para postel. Boha benon di guru huria akasitua. Bui mardalan. Molo sota dukung program. Dengan cara apa? Nang gosada si enak kaparadongan na madok hapujungan na artana hato padoi saluhu na dietong. Bayangkan. Segala harta milik yang Tuhan berikan kepada kita tidak dianggap rakyat itu, tidak dianggap oleh ruas itu lagi menjadi miliknya, tetapi ini adalah milik bersama karena ini adalah milik Tuhan. Semua diserahkan kepada Tuhan. Dah na terjadi na terbalik do di situasi si Sonarion. Milik ni Tuhan na dong. Malah yang enggak gabe milik nah ibuat. Itu na sering terjadi di jemaat si Barpudio. Badakolan na ruas na mabay ni. Tong doa dong akapar jamita, akapar dita, pengurus. Tong doa dong mabay si songoni. Hape jemaat mula-mula na kaningan madokon na dongi na di manai dak kapujungan na dangar tanai hatopan doi salu da dietong hatopan. Man. Jadi saya ada catatan do di hito. Segala sesuatu ternyata apa rupanya milik kita di dunia ini? Semua milik Tuhan. Jadi bolo tikiarong pe sesuatu dari hita, taleon tuhuriai, nado nunga nei debatana me. Bolo tung perok kita godang mga leon, sumbangan sian A di leon nasaonin na godakian 200. Subanga se B, ileon 10, subanga se C, sarupa do na mga le 10 do 10, marapunasa sude milik kita bersama di huriai. Amen. Ito. Jadi, ulang paladong na mindir. Ulang paladong na merasa memiliki di ruas tahun. Contoh nama jonaeng, makan bersama hiteson setiap hari pesta. Mangan, kan? Adong ma nahuduli pudian. Tema situ ya kahai mejo perjolo halaki majo na manubangi ma gudang-gudangi ma perjolo lek kau ma perpudi mahamin. On aka fakta kenyataan yang terjadi di gereja padahal itu salah. Yang benar adalah itu milik kita bersama. Jangan ada merasa orang lain lebih baik, merasa orang lain lebih tamah, lebih hebat sehingga harus didulukan. Lain ciri itu tidak boleh. Amin. Ima sada ciri ni jemaat na parjulu. Jala bolosongoni etong marhagukum mahita akan na dipilih di debata gabe parangan na gabe situa, gabe pengurus, gabe guru huria, sekretaris na lain. Semangat madalatun huria tahun, mabay na ka program-program na luar biasa untuk pengembangan kerajaan Allah. Amin. Sada ciri-ciri jemaat na semula. Jala akajol manasarwa seuluani tidak takut menunjukkan identitasnya kalau dia nakinga di perjol hudokon halak napor seadi Kristus. Amin. Anak-anak kami semua. Itu ciri jemaat. Mereka tidak takut mengungkapkan gue ini anak Kristus. Saya anak Tuhan Yesus. Saya orang yang percaya. Adok dia, saya ada 2 tulu. Saya orang percaya Kristus. 1, 2 ya. Saya orang percaya Kristus. Amin. Begitu hatta dia boleh taruh sonari. Halak na porsia do kita dawar pungiso. Jalatung lomo situtu do rohani halak nida sude nasida. Ini luar biasa. Semua orang akan melihat hidup kita. Songot tamiang itu Yesus sidakingani ala sadahita au doho ho do au iberek kalaki unga jadi gabi hutun nasida maho. Tong do songoni. Karena kita saling mengasihi, saling membantu di son, orang lain melihat gereja ini, wah
Dak ya dong pertikaian di petisa ibain. Sada di luar netason memang fakta. Perbedaan nih huriat tahakai petisa di resort medas sadaon. Ada satu kelebihan nong sidokonoku. Dang naso adong akka konflik perbedaan pendapat ihuriata. Udang. Aung gua ka konflik di so di hita. Aung do dang loborohan sabay na. Adong deh. Dang bodok kono dang adong. Ate inang. Narok ku berengi garot din to. Adong deh. Alai ada kelebihan ihuriata di son. Saya yakin ini karena Roh Kudus yang bekerja. Kita bisa saling menerima, saling menahan diri, ya, saling menahan diri sehingga tidak ada percekcokan. Disaksihon, gudang pedita menyaksihon ate. Aku sebagai situa internal majodok konoku, mamerek sebagai asan, aliak kajolba na mamerek luar disaksihon deh. Dalam hubereng pe mula kahamu nuaeng akaina ama na berkegiatan di daerah di tempat nasing nuaeng pas itu ribereng ruas nasing ula nong sotik nahurag itu dihatai kan arong kay lalahamu ikani iruas hakai nasing majo unang majuras gereja dan lain itu berbeda du hilalahamu kan akaina aktif di daerah udah ngate berbeda do kamu sekala kan ini sesuatu yang harus kita syukuri di jemaat kita ini. Jangan biarkan kalaupun ada sedikit pertikaian, ada ketidakcocokan, ketidaksesuaian, jangan biarkan iblis untuk mengganggu persekutuan kita. Ai persekutuannya halak na porsea do hita jela satahai sauluan. Amin. Dapat dua kon jemati kepedulian dan mau berbagi. Ciri-ciri di gereja. Harus peduli dan mau berbagi. Danga dong manang ise nasida hurangan, ay iya dong pesiad nasida parhauma, manang parjabu di gadis doi, dungi debo matuhor nina di dadisnai, di peako mai tujolo dia ka apostel, dungi disagihon nasida mai tu akka na hurangan. Bayangkan, ini sesuatu yang luar biasa. Danga dong dope di son departemen diakonia, danga dong palay baik kalaki sokoni dope, langsung dope ruasi. Langsung dope kaposteli mangulahonon. Jala boy porsea. Nah, ini sesuatu yang harus kita evaluasi dalam diri kita. Ketika kita memberikan sesuatu ke gereja ini, apakah engkau masih bertanya, sotong lakyal langi guru iran noni? Sotong lakyal langi paditay iran noni? Karena memang gudang contoh menyimpang semua catatan-catatan pertanggungjawaban gereja baik di daerah, di beberapa sampai tingkat pusat, asal ada aset yang lain selalu ini menjadi masalah karena tidak ada transparansi. Tetapi di luar itu semua, jemaat mula-mula kita sebagai orang percaya harus memang mempercayai imam, pemimpin gereja kita. Tugas kita hanya menyerahkan apa yang menjadi milik Tuhan. Serahkan ke gereja, jangan lagi yang kau bertanya. Ayo ade, serahkan kepada Tuhan. Amin. Tak pala suku-suku kamu ini. Mula yang leno muna yasian nasa iyas niro kamu leo kamu tupak ni aposteli. Mula pak ni aposteli da unang pala las gawi jubah uno padite be kamu tupak na unang pala. Ado go pengurus teso nate. Ate amang guru arong go kan? Tu amang guru. Nyon sekretaris cataton sekretaris nyon. Awang subbangas senon. Ijualan. Dak pala nama doko jual hamu jabu mudo pe au. Dah. Aleo ditutup di sini, babe dah. Ay mulai gerisin lah, inon naengon, meritornak kana bar itori dokod di. Baru mang, ang haporsyamu asabelga haporsyamu, bujual artami, wo kusok koina. Ya memang dia menjual dan merasa imannya hidup di situ. Jangan kita salahkan. Bagaimana pelayan itu bisa membuat itu? Ndak tado korotong na hipnotis itu. Ay daw, ngalana. Ileo pertana budang butini, mertaba do musyartana. Disegani do pemimpini, imam nai. Orang dodo hudokot tu hita puang. On kesaksian sautik tabba waktu. Pimpinan ni gereja gibi Pak Bambang Jonan betul he. Ya matiki hudul rapak dohot pimpinan ni gereja kita. Gereja telah kita bilang. Saya gak bilang gereja mana. Arong masahala martelepon anang membangun sesuatu pas hudul halaki rapak di Lagu Boti. Pak ono pa, aong na perlu mabes songono ni kan. Dua padito rapak. Hubungnya seseorang.
perlu kita dan mabayon acara baju subangamu ina. Pasti mana pada tahun nama Jo nga saya mama kuliah penuh sekantor itu ile pada dikirim pena saya ditolak nami. Nah, tiba ma si Bayon, seorang pimpinan yang karismatik kita lihat, sangat karismatik. Halo Pak, di mana? Di mana Bapak rupanya ini? Saya lagi di sini. Adalah kami berdoa, mau kita bangun ini rencananya. Oh iya Pak, kapan rencananya mau dibangun? Udah Pak, nanti dari kita ada 400 juta ini. Kenapa bisa seperti itu? Kenapa bisa berbeda tanggapannya? Ini adalah kuasa Roh Kudus. Jadi ini gak dievaluasi juga bagi kita para pemimpin gereja. Para apostel di Huria HKI. Berarti kan ada pertanyaan jemaat kita. Kenapa Roh Kudus tidak menggerakkan mereka? Ada apa ini? Kenapa kalau orang ini, si B ini menelepon, langsung besarnya pun luar biasa. Bagaimana ini datang? Alara rapak doh halake menelepon. Wah, udah dikasih Pak tadi ini. Jadi awal IBP belum bidike soalnya. Batong mak barboha bahero men naroh. Gimana terjadi? Jadi molodang boya dong ruas tanah hurangan. Kenapa gak hurangan? Karena semua saling peduli. Alai kenyataannya apa? Apa yang kenyataannya di kita? Di beberapa gereja-gereja modern sekarang, di Huria kita. Semua kan menunjukkan kebolehannya. Adong na di mana? Tapi ang dongan na somangan si mungkin radong di saping munan waeng hudul. Mabay durung-durung na pe. Ngamar pikir sejabu. Denok kudu na ngonin na kan. Parwa kamu jadi saping munan rong na songoni. Iberang jo saping ka jo. Pero jo o dangadong ate. Iben na social distancing ya te. Lenon, coba parwa kamu akan di saping munan. Mulo kaluaran no senan. Suku kamu adong na songon nambah ditu ate-ate na butini. Tegur kamu ato. Tegur kamu. Ino kelebihan di Huriat tahun. Mungkin alautik kita buy mersidan. Ate, ino kelebihan na mululam goan nonon, baulo dorang mersidan. Di piakom may tujulo ni apostel, dungi disagihon na siday tuak ka na hurangan. Nah, terakhir, jala adong ma di si sada halak lepi sian pulo kripos. Jadi boleh dok konong catatan besok ku catat. Na margoar si aposteli, margoar si Barnabas. Madok anak ni pangapulon. Di gadis mahau magulakna, dibuat hepengi, laos di piakom ma tujulo niya ka aposteli. Molo Barnabas artinya, dicatat, pekerjaan penghibur Roh Kudus deh. Penghibur. Karena jadi Roh Kudus deh sebenarnya. Alai seorang Barnabas, murid Yesus, apostel, bisa berperan sebagai Roh Kudus karena dia dipenuhi Roh Kudus, amin. Bayak kok kamu boy dijual di mana sudah tanona, na bulak do tanonannya. Jadi bolo tabere kan non, isa si Barnabason, coba tabuka jo di apostel 10 sada, ujaha di hita, si Barnabason ayat 22 tu 24, sono maridok sida. Tolkas ma ibana tusi, bagidas 22. Pola terbege bari tenasida tu Huria di Jerusalem, gabe disuruh nasida masih Barnabas tu Antioquia. Akhirnya lihat ya. Akhirnya si Barnabas karena dia dipenuhi Roh Kudus, penuh kasih dan sering memberi ya kepada apostel itu, malah gabe patron ni pelayanan si Barnabas. Bayangkan Barnabas. Tokalas bebano tu si jala di ida ma asin roh yang debata gabe las marohana laos diapoi masude. Asa marsihoho roh ada sida mian di Tuhani. Nah terakhir ya 26. Gaberak mana sida mian dihuriai sataol lelingna. Torok mahalap diajari di si. Dohot, berarti dohot si Barnabas. Laos di Antioquia parjolo targoar akasisiani halak Kristen. Omba sejarah pertama di Jolma. Bayangkan seorang Barnabas yang dipenuhi Roh Kudus mau memberi miliknya kepada Tuhan. Menjadi patron pelayanan. Membangun hurianya dan jemaat yang pertama dinamai menjadi orang Kristen di Antioquia, Barnabas ikut menciptakan itu. Amin. Artinya
Kita pe buido gabe bardabas ne baru. Membangun jemaat. Memberi bilik kita. Penuh integritas. Asa terbangun huriato. Ahade perlu guru stope boy tercukupi semuanya. Ama hira-hira nagabisi buat tota sejamita di tikyon. Anggon aku catat senhata doku pasahatu kita. Sada na paling utama. Peduli dan berbagi. Unang pala gudang, jala unang pala gajang. Mulu di kisah 2 ayat 45 nakingan didok di son. 2 ayat 45 didok. Tupa digadisi nasida do arta doho ugasan nasida. Disagihom ma tu saluhuna marguru tu hasianna diganup. Berarti keperluannya. Peduli dan berbagi. Kau taulahom may di nguluta siapa hari. Di ruas tahun. Mula didok nakingan di tema di kibat tiap tahun di son. Pajongjong parsauran na marsihaholongan. Tarpatupa may. Muluboy taulahoni nakingan na parjulo. Hita halak na porsea. Sahudulan. Marpungu. Peduli. Dan saling berbagi. Dan saling menguatkan. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami. Sai suar nurohake. Asyama panuhei. Oleh Yesus Tuhan saya berdua jomai napeon hatami Ania unamai saat mengutamakan. Muliate male Tuhan ditikyo di pasahat kami tujulom. Allah dipaingot todo kami ale Tuhan boha huriam na parjului. Jelas yang gia male Tuhan bui kami madalat toni gabi huriam na denggan na saling peduli berbagi dalam kasih. Pos dorohadami ale Tuhan dihami akaruasmu udang doaka nahurang dope na subui terbaik kami. Dia kasih baenon dia akan alam dope ale Tuhan. Tuhoda pagi nami le Tuhan, leo matuhami haguguon. Jala tabay haporsyaon nami le Tuhan. Asabuy di padala kami hami gabi huriam, gabi ruasmu na denggan di huria hakai petisaon. Tangyak konon nami do di aka ula-uluan nami. Mulai siyan eporus, gabi pengurus di gereja, kepala departemen, tu preses, pendeta resort, aka guru huria, terkhusus doa kasih tua doa pangula nadong secara khusus di petisahon pataluk mahami ale Tuhan gabi ula-ulam asabui songon para posteli ale Tuhan nasinurum mamarhamahani saluhu na aka ruasbon suruh matodim to di perbadi ale Tuhan asa marhaguguni di ngulu nami siapa hari jalabui hami gabi haposan nya ka ruasmu mangulahon hatami para raton baritan para raton hatami di ganup jolma ale Tuhan ditikyon
Mangido kami tujulom, banon nami do kadongan nami na di bagasan kesusahan, na di bagasan kesulitan perekonomian, pemikiran, alani situasi sesonario nali Tuhan. Kesulitan pemikiran, kesusahan karena penyakit. Tuhoro tong pasaton nami le Tuhan, dia karuasmu, nadong di bagason, dohot naka di bagas nabi le Tuhan. Pamalum manasida le Tuhan. Leon haporsiaon, leon roha na mangului hoding ulu na siya pari jala marlas ni roha ma nasida. Pos roha nami le Tuhan taluponomu sa luhod na pangiduan nami. Dia kebutuhan nami siya pari, si panganon, si inumon. Dia kebutuhan na anak ko na marsikola, na mga luli jodoh do akalabdo pe akaparkarijoan, patalo masaluhod nai. Alapos doroha nami ditikina leanom mudo sa luhod nai. Muliate mali Tuhan nung asaibe anak ko mo pasahaton hatami. Pos doroha nami to diporbadiami ali Tuhan. Para raton mangulu torus di bagasan roha nami ganuk mersada-sada. Asa gabi anak ko mo mahami madalani ngulu nami siap hari. Muliate mali Tuhan di pasatami tangyang namyon tuho. Olan mga sahog korni anakmu. Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Marede Hita nomor 122. Salom damang dainang hang kina pinaribot hita na adong di bagas ruas tuhata dot sude damang dainang na adong di bagas tabe lama hari Minggu madi hita saluhutna malate madi amang sintu Ulaun ni Apostel tolu ayat 12 sa rodi 10 sia dot tema mangoloi di bagasan holong setia ni debata. Mangolu di bagasan holong setia ni debata. Dapat dua hon pertanyaan Kamis tanggal 15 April 2021 masuk pukul 20 WIB pukul 8 porngin di bagas ni ganup ruas pangedoan taparadema dirita tapake mati kita asa sudah hita mangulahon pertanyaan ini bisa dilihat do petiki di hita
Napatuluhon, diakonia sosial. Sewondong tatitikon di tanggal 20 Maret 2020 sadarion dung sidung ibadah minggu pasatot tado diakonia sosial jemaat tu dongatta sahuria ima keluarga ni Amang Alexander Lumban Tobing inang boru si mangunsong inang marujungolu na tua tunasida eporusta ima eporus emeritus pendeta H si mangunsong BD dari tanggal 24 Maret 2021 naung salpui napar pudi tajalo do surat sian kantor daerah Onom Sumatera Timur 2 nomor istimewa tanggal 15 Maret 2021. Kalau dungi dok nomor istimewa memang na istimewa mai. Sekretaris daerah do maneken. Ahamaisina. Asata patupa kolekte. Ucapan terima kasih buat Amang Pendeta Firman Sibarani MTH. Preses daerah Onom Sumatera Timur 2. Naung saya pelayanan nasida di HKI daerah Onom Sumatera Timur 2. Dung terpilih jala dilantik amangi gawe porus HKI periode 2020-2025. Pada mutusi di hari Minggu tanggal 10 April, patu pertama pengumpulan kolekte paupaton songon nasomal. Along madisian not sada 234. Na paupatoni pasatot tamai tu daerah lausima hamole teota tu Amang Pendeta Firman Sibarani MTH naung melayani sebagai preses na 5 tahunon. Alani tapatu pamai sian las niroha. Jala las tetangga koma asa di bagasan hai pason Amang do sudi keluarga melayani di huriata nagabe eporus ni hakai di pergugui Tuhan Malaysia manguluhon huriat tahun. Namangihut parhepengon. Parjolo. Pilihan minggu na tanggal 4 2021 pasca parjolo. Na parjolo 721.000, paduahon 630.000, patuluhon 625.000, subjumlah 2.044.000. Pilihan ibadah Paskah na paduahon Senin tanggal 5 April 2021 na tapatupa di Bagas Tabe na parjolo. Di bagas ni keluarga Sintua Jalontar Lumban Tuluan boru pangaribuan sia 10.000. Di bagas ni keluarga Sintua Meman Marpaung boru Lumban Tobing ono 10.000. Subjumlah 150.000. Napatoluhon. Pilihan pertanggiangan dari Kamis tanggal 20 April 2021 di bagas ni keluarga Sintua Jalontar Lumban Tuluan boru pangaribuan 30.000. Di bagas keluarga Sintua Meman Marpaung boru Lumban Tobing ono 5.000. Di bagas keluarga Sintua Jahot lan Siregar boru ambarita 50.000. Napa paton tajalur hamalateon sian ruas ni huriata keluarga Alexander Paruhum Lumban Tobing inang boru simangunsong madok moliate tutuhan ala denggado berdalan ulaun pertuaon ni natua-tua nasida Amang Pendeta H Simangunsong BD. Na di hari naung salpui hamalateon di pasahat nasida pendeta 300.000, guru huria 100.000, penatua sektor 100.000, huria 200.000, pembangunan 200.000, panti asuhan Sarpat 100.000, dot perlean persembahan bulan Maret 400.000, subjumlah 1.400.000. Pengumuman sude dana tenata papung nasa mingguon 3.744.000. 3.744.000. So ni masa ni titingta di pasatai mato Amang Sintua Tumpal Manurung Esa. Pasadaru hatta martangyang mahita. Di bata amanami na marhabang so di bano ginjang. Mulai hati Tuhan diasih holong nirham. Nasay totong mangiri-giring daging dohot to dinami.
Terlumubi apala ditikir Tuhan. Takka supakilalahu kami. Ditaruhon asin roham dohami tu bagas muna di pindar badian monale Tuhan. Marsaur hami ale Tuhan. Hami sahama sama hami ruas ni huriam. Jala hami dohot homar hiti hatam. Nauk tinariason di naposom tutonga-tonga nami ale Tuhan. Ale Tuhan mangidu hami. Asa pasu-pasu maroha nak pikiran nami. Asa marhiti hatam. Nauk sahat tuhami di bagasan sadarion. Lam tamba pangatusyon nami. Lam tang haporsyaon nami. Disudi parungulun nami ale Tuhan. Lam takas totong akka haporsyaon nami. Sudi na manangahan na aha na dong di ngulu nami. Hodo na punasa ale Tuhan. Ale Tuhan setotong mahorap dohot kami. Ruas ni huriamon ale Tuhan. Asa setotong masih haholongan hami sama hami. Di bagasan persauran nami. Akup ni Tuhan. Dia manami situas amang sinurat napasaton hatam tutikyon di tonga-tonga nami. Pasu-pasu mana sida ali Tuhan. Lehon mabisuk, lehon gugu ali Tuhan. Asa lam ulido pe pakubasyon na sida. Dia katik kina mangihut. Lam gudang aka anakmu rotuho akan naporsea. Ali Tuhan asiroham. Setotong mahotot di bagasan ngulu nabi ganupari. Di bagasan ngulu ni ruasmu. Di bagasan tikyon adong dohami namar na beribadah sian tonga di bagas. Adong nang di bagas huriamon ali Tuhan. Alai Tuhan. Nakpe asing inganan nami di bagasan parsoran nami dohami di bagasan guarmu. Ali Tuhan ubigi hami do titing namasa di huriam di tikyon. Maragam ali Tuhan akka namasa. Tungoni nang akka pilihan nang akka hamalateon na pinasahat ni ruasmu. Ali Tuhan pasu-pasu mahami sa luhuk na ali Tuhan. Di bagasan ngulu nami. Asa marhiti akka namasa di ngulu nami peditikyon ali Tuhan. Di mana tarlumobi di namasa di hami pandemi coronavirus sa darion. Gudang do pakorhon na ali Tuhan tunggulu nami. Makorhon akka hamaolon di ngulu nami. Makorhon dia ka hamaolon dia ka perekonomian. Di kehidupan sosial. Kehidupan perumah tanggaon. Dohot perkerejuan. Terlumobi do pele Tuhan di bagasan tikyon. Gudang akka namar sahid. Ala di pandemi. Gudang do tong ali Tuhan alani gabe. Makilala borat akka setiap keluarga na terpapar virus corona. Alani ali Tuhan mangido hami turupanmu ali Tuhan. Asa totong mahorap dohot hami. Tung masa pe namasaon pandemi di tonga-tonga nami. Marguguy mahami. Perguguamu mahami ali Tuhan. Perbisuhom mahami berdalani hari-hari ningulu nami. Asa tang hami. Asa tuk hami manaon. Akan namasaon di ngulu nami ali Tuhan. Lam totong lam tang haporsyaon nami tuho. Ali Tuhan, totong dali Tuhan di bagasan sadarion mangido hami. Sudi akka rencana ni huriam, di akka pelayanan, di akka permingguan pertanyaan pe ali Tuhan. Nang akka kegiatan-kegiatan nasing, tong maho maddohoti hami ali Tuhan asa sudi boy mardalan dohot denggan. Jada di bagasan lasi roha. Tuhan songoni nang di bagasan tikon hubigi hami do ima dinaung dialap perjolo amanami pendeta hasi mangunsong mantan ipurus nami ali Tuhan. Di bagasan natari lidu do keluarga. Songoni nang hami pe ruas ni huriam ali Tuhan. Tonggo di bagasan dok ni roha. Alani ali Tuhan mangido hami setong apulanmu terlumubi keluarga. Ima di bagasan tikyon keluarga lubat tobing. Dohot inangi boris mangunsong. Asa totong na sida hatop terhibur. Perdapok pangapulion sian hawali Tuhan. Asa boy na sida muse rap dohot hami di tonga-tonga ni huriam marsaur. Rap di bagasan permingguan nami nang di bagasan akka ulaon-ulaon nasik pe.
Ali Tuhan, di bagasan tikion tong dotong buron nami tangyang nami. Sudiyak karuas ni huriam naung ramatua. Na di bagasan tikion nungas sudah gugu ali Tuhan. Na di bagasan mungkin di bagasan persahiton nuaing. Saya totong mali Tuhan dongani nasida. Pasu-pasu mana sida li Tuhan asa totong boy margugu. Boy rupe nasida mangaleon akka puda nauli tu akka pinoparna. Nangali Tuhan tu akka keluarga. Asa saya totong leonom mugugu. Kesabaran ketabahan. Lau mangalehon peramatan tu akka natutuan nasida. Ali Tuhan nasiroham. Di bagasan tikion. Naneng dinaneng merdumu sirak pehami ali Tuhan setongani punganon. Homa totong madungani hami. Ina mulak pehami non homa na manaruhok kami tu bagas nami. Ganuk marsada-sada. Asa sonang suhari beribuak kami. Dapotan hami diaka pasu-pasu. Sian ho marhiti-hiti hatam sadarion. Baik wakion nami oleh Tuhan. Gabi bohal ni pernguluan nami. Asiroham Tuhan. Akup ni sesama dosa nang pangalosion nami. Marhiti-hiti Yesus Kristus. Upasahat kami tangyang nami tu depanmu. Amin. Mari dihita buku ide nomor 248. Laos papungu pelea. Tuhan
tangia mahita pasahaton peleata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni pasu-pasu dohot silehon-lehon rodi akka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahu sobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngolunami. Pasahat tami matuho diri nami nang sian na nilehomi tuhami. Sai jalo maiga bepelean na khusus di adopamu. Asi maroham. Sai pasu-pasu mapelean na hupasahat tamyo tuho. Asa huparhasea kami i lao pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Bukai marohanami marhite-hite todim na badiai. Asalam patar huida jala hubotohami godang ni sileol-lehommu dihami. Saya jari mahami asalam girgir kami madok mauliate tuho. Uhut pasahaton pelean nami dalan lao pasangapon ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangyang tai. Ale amanami na di Banua Gijang. Saya pinurbadia ma goarmu. Saya Roma harajaummu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hangulua siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horna punah harajaon. Dohot tagugon. Rodi hasangapos sa leleng nileleng na. Amen. Asi ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran nito di perbadia ma namadongani hita saluhut na. Amen. Shalom, selama hari Minggu mari kita saluhut na. Salam sehat ma kita.